Ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi di Tizi Uzzu, d yiwen srid axfifan kan, anda ad wen-id-awiɣ kra n yisallen icudden ɣer terbiɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel i d-yeffɣen tineggura-yakini, tlata lexbarat kan i f ara d-awiɣ, u di lweqt-agi diɣenni, bɣiɣ ad wen-id-sɛeddiɣ imi ad-yeqqel le direct, ad twalim Tizi Uzzu, ass-agi tɣemɣem, ka tettwalim, yekkat kra ugeffur, Tizi Uzzu tezga-d seddaw n Rǧawna, taddart n Rǧawna, atan iɣumm-itt cwiya akka, ayen atan peu de brouillard kan akka d amecṭuḥ, d axfifan. La circulation, teqwa la circulation dagi i temdint n Tizi Uzzu. Tilufa, ɛla kulli ḥal, tteddunt akken iwata. Ma tebɣam kan, ad wen-id-awiɣ kan kra n lexbarat icudden ar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Anda lexbar amezwaru i d-yeqqar belli inaddalen neɣ ileɛɛaben n la JSK qqlen iḍelli ɣer uheggi neɣ ɣer les entraînements, leqdic-nsen les entraînements, bac ad mlilen d terbaɛt n CRB, akken teẓram, ad d-tili ass n larebɛa ɣef 3 n tmeddit deg unnar n 20 ɣuct 55, d timlilit ara d-yilin d tis 22 n tilɣuɣa ifazen neɣ la Ligue 1 n tmurt n Lezzayer. Ayen yessefraḥen imahat i tura ad t-id-nini, donc timlilit-agi ad d-tili, donc le mercredi 13 février, le 13, ncallah, ad d-yawi lxir i la JSK, le 13 il porte bonheur, ad d-tɛeddi temlilit-agi-nni srid di ttawil n Canal Algérie, tzemrem ad tettwalim tilivizyu di Canal Algérie. D acu kan, iḍelli yeffeɣ-d, iḍelli cwiya mi iruḥ lḥal, yeffeɣ-d yiwen wulɣu sɣur la JSK i d-yeqqaren belli tarbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel neɣ tanemhalt la JSK, la direction n la JSK, atan ur teqbil ara timlilit-agi gar la JSK d CRB ad tt-yesselḥu l'arbitre umi qqaren Nabil Buxalfa. Nabil Buxalfa, yufi ur ttafqen ara imḍebbren n la JSK akken ad yesselḥu timlilit-agi-nni, ɛla xaṭer aṭas n ccḥani i sɛan fell-as. Cceḥna tamezwarut tella-d asmi akkenni i telɛeb la JSK akked l'USMA deg useggas neɣ la saison 2016-2017. Terna-d umbeɛd timlilit i d-yellan gar CRB Taǧennant akked JSK deg useggas n lɛeb neɣ la saison sportive 2017-18, akk diɣenni timlilit gar la JSK akked CS Constantine deg useggas akkenni ideg nella, 2018-2019. Ihi tenna-d temhalt la JSK neɣ la direction la JSK teqbil ara l'arbitre-akini ad yesselḥu timlilit-akini, ladɣa imi ara nẓer belli ula d, yeɛni yettwaɛaqeb déjà ɣef les erreurs i ixeddem, les erreurs flagrantes i ixeddem l'arbitre-akini, ma ulac, ma yella d netta ara yuqmen, kukran ad d-ilint les erreurs nniḍen i izemren ad d-yawi lexsara i la JSK, lmeɛna-s ur tettili ara équilibrée temlilit-akini n la JSK, ur tettemlil ara, ur tettɛedday ara akken iwata. Ɣef wayakini, ihi, la JSK teḍmeɛ belli, teṭleb akkenni ur d-yettili ara, ur d-yettili ara l'arbitre-agi d netta ara yesselḥun, surfet-iyi imi ttuxameɣ. Aql-aɣ nettseyyid wid kan i ɣ-iwulfen ttwalin-aɣ-id, ad sen-iniɣ azul fell-awen, tanemmirt-nwen imi d-tellam yid-neɣ. Aql-aɣ nettseyyid le son, nettseyyid ad t-nqeɛɛed bac akkenni ad, tameddit, imi ara d-nawi tadwilt-nneɣ ɣef 9 n yiḍ, Le son ad d-itteffeɣ akka walaɣ tura, xedmeɣ-d un équipement cwiya d lɛali-t, ncallah le son akini ad nerbeḥ fell-as, ɛawdeɣ-d un équipement dakini d axfifan kan, amateur akken s-qqaren, ncallah tameddit ad nexdem tadwilt lɛali. D acu kan, ad d-smektiɣ wid i d-isellen neɣ d wid ara iwalin la vidéo-yakini, tzemrem ad d-tessawalem i 6 tmeddit d asawen, anda ad ken-nurujistri, imi ara ken-nurujistri, tesɛam ad thedrem ayen ilaqen, 8 dqayeq, 10 dqayeq, ulac fell-as. Ma d le direct, le direct, 4 dqayeq maximum ar 5, ad ken-ḥebseɣ, bac ad neǧǧ wiyiḍ zemren ad d-ssiwlen. Donc, ur ttɛeṭṭilet ara imi ara d-tessawalem, u diɣenni, wid yebɣan ad d-ssiwlen uqbel ad ten-nurujistri, tzemrem ad d-tessiwlem la journée, ma yella lliɣ akka dakini tessawlem, zemreɣ ad ken-nurujistri, ma ulac-iyi, tzemrem ad d-tɛiwdem i 6 tmeddit d asawen, ma yebɣa Rebbi ad iliɣ dakini, ad ken-sejleɣ, u ad d-ɛeddin i l'émission, kul yiwen ad d-yini ṛṛay-is ɣef la JSK, ladɣa ayen i d-itteddun, CRB, Tilɣuɣa, akk diɣenni, le match akka iɛeddan Lmuludya, llan kra mazal bɣan imahat ad t-id-commentin, ad d-inin d acu i walan i la JSK, ma yella tuẓ ar zdat, progresser akken d-iqqar Franck Dumas, neɣ terregresser, d acu i ilaqen, u diɣenni, nekkni nexdem tadwilt-agi, ladɣa bac ad nɛiwen JSK. Lmeɛna-s, ma tesɛam kra n tiktiwin i izemren, les idées, tiktiwin, les idées, bac ad tɛiwnem la JSK. Am deg wayen, dans tous les domaines, ad d-tefkem tiktiwin-nwen, bac akkenni, imahat, ṣḥab, imḍebbren n la JSK, imahat ad sent-id-smeḥsen, ad tent-xedmen di lfayda n la JSK. Nekkni nxeddem tadwilt-akini, tadwilt n les supporters n la JSK. Tadwilt n les supporters n la JSK, anda tzemrem ad d-tekkim, wi yebɣan, anda yebɣu yili, i tqerniyin merra n ddunit, xas ddunit ur ẓriɣ ma tesɛa tiqerniyin, neqqar akka nekkni zik, tiqerniyin n ddunit. Ddunit elle est ronde, mi neqqar tiqerniyin n ddunit, tzemrem ad d-tessiwlem anda tebɣam, bac ad d-tekkim. Tura, ad ken-ǧǧeɣ s kra n ttṣawer i tqernit akin Tizi Wezzu. I tqernit akin Tizi Wezzu, akka d-tettwalim, teqwa la circulation, jardin yeɣleq, malheureusement, jardin public, square 1er novembre yeɣleq, ur neẓra acuɣef, acḥal aya akini, acḥal n wagguren akini i yeɣleq, donc, ata Tizi Wezzu, akka tt-tettwalim srid ass-akini, atta d 12:35 n ddqayeq. Ad wen-iniɣ ṣaḥa lfuḍur-nwen, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ncallah, ad ɛeddint akken iwata. Ad d-smektiɣ yiwet lḥaǧa diɣen. Imi ara nebdu tadwilt ɣef 9 n yiḍ, ma yehda-ken Rebbi, ur d-tessawalet ara i lweqt-nni, ay ma fkiɣ-awen-id signal, ad wen-id-iniɣ, tzemrem tura ad d-tessiwlem. Wid akken i d-yessawalen tura ad ten-blokiɣ. Ma i d-yessiwel yiwen lweqt i ara d-ttqeddimeɣ les informations, le point de situation, le sujet, et cetera. Dinna, d asefcel, asefcel d winnat. Ur ilaq ara i d-tessiwlem i teswiɛt-nni. Tesɛam 10 dqayeq-nni timezwura, i 9 ar 9:10, ad ɣ-teǧǧem ad d-nqeddem d acu i d amaynut, u diɣenni d acu i f ara d-tawi tedwilt, wid ara d-yessiwlen en direct. Ihi, akkagi, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-rreɣ ar tqernit n ddunit n Tizi Wezzu, atta tqernit n ddunit n Tizi Wezzu, tettwalim-tt-id, yeɣɣumɣum, akken qqaren daɣ, yella wagu, akka, mačči d agu dɣa d ameqqran, yuqem kan cwiya, yekkat ugeffur i tikkelt ar tayeḍ, voilà, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad wen-iniɣ ar tameddit, ma yebɣa Rebbi, ad ken-id-mlileɣ di lxir d lehna, ar tufat.